Эйе. Давай. Только битең һыймай экранға. Давай вот так. Сәлем, был рубрика Насар Шаярту, Марсель Мухаммадьянов, Азамат Мухаммадьянов и ККВНцы. Хотел добавить там сәлем и такой Азамат Мухаммадьянов. Гөлмира Исмәгилова. Мин башлайым. Ямил Баймырдын икмәккә май һөрткәндә ул нимә тип атала? Нимә тип? Я баймайлай. Нормально. Мәсетле районы нимәһе менән Өфөнән яхшырак? Мәсетле районында мәсет тәртибеле үтелгән. Актуальненько. Рамадан Да. айында. Ямил Баймырдин Чын, сексқа яратам әҙерләнгәндә. Ямил Баймырдин сексқа әҙерләнгәндә ул нимә тип атала? Белмәйм. Я баймайлай. Шулай ук. Уның дусы, иң яхшы якын дусы тураһында. РНТның улы бар бит инде, бит. РНТның улының өченче һүзе генә атай булган. Тәүге икәүһе ниндәй? Нафига ундай? Да, ни өсөн? Бөтәһе лә Дантестың арҡаһына сәскә һала. Ни өсөн? Сөнки Пушкин уның арҡаһында үлде. О, молодец, завернул. Так, әгәр Фидан кәкре сүкешкә граната бирһәң, нимә була? Тештәре төҙәйә. Юк, вәссәлам. Әйткәндәй, ни өсөн Фидан сыса алмай? Ни өсөн? Сөнки ул күтен ҡыҫып өйҙә ултыра. Актуально тоже так. Зөләйха күҙҙәрен аса. Ну, спектакльның киноһының дауамы нисек атала? Нисек? Зөләйха тештәрен таҙарта. Күҙҙәрен асты. Да. Фирүзә Париж яратмаған ҡыҙына ниндәй исем ҡуша ала? Белмәйем. Фирүзә. Фәүзиә Марсель. О, яратмаған ҡыҙына. Так, хәҙер тыуған яҡ ейән сора тураһында. Әгәр Азамат.ру йөрөгән ҡыҙын тыуған яғы ейән сора районына алып ҡайтһа, нимә була? Алиса в стране чудес. В Зазянчуре. Беренсе класс уҡыусыһы менән Хәбиров араһында ниндәй дөйөм һыҙаттар бар? Ну ладно, ниндәй? Улар башҡорт телен диктантында бер үк хаталар эшләй. Үткәргәндән һуң блогер нимә ти? Этот вирус я передаю Азамату, Фидану, Айдару и всем своим друзьям. Отмечайте. Делайте репосты. Да, репосты. Ни өсөн Зайниддин геометрияла тик 5 алды? Ни өсөн? Ҡайҙағында йөрөһә лә онотмай, транспортиры төндөрөдө. Матур һүҙҙәр. Алтынай Валитов ниндәй ризыҡты бешергән һайын илай? Һуған? Юҡ. 5 бармаҡ. Да, миңә кажется, уға оҡшар. Да. Нимәгә бөтә кешеләр һаман да Марсельды ярата? Белмәйем. Нимәгә? Мин әлегә Руслан Белый тураһында иҫтәренә төшөрмәнем. Молодец. Даже связь прервалась. Таһир Асадуллин тураһында Таһир ғәфү ит. Әгәр Таһир Асадуллин ҡыҙ булып тыуһа, кемгә бирер ине? Шул уҡ егеттәргә. И Селестин бында ухмыльнулся. Былай итеп, был Насар Шаяртыуҙа еңеүсе. Мин 16-14 Марсель ағай бәрҙем генә. Марсель ағайға рәхмәт һәр бер һөйләм һайын көлгәне өсөн. Әгәр дә видео оҡшаны, репост дуҫтарыңа ебәр. Һәм әлбиттә, лайк ҡуй, нимә һиңә ауырмы әллә? Ебәр, 2 тапҡыр төртәһең шунда.